Brazuquinas Kids. ¿Qué viene ahí? ¡Un tren! ¿Cómo hace el tren? ¿De qué color es el tren? Naranja con vagones de colores. ¿Dónde está el tren? Ahí está el tren. Adiós, tren. ¿Qué viene ahí? ¡Un tren! ¿Cómo hace el tren? ¿De qué color es el tren? Naranja con vagones de colores. ¿Dónde está el tren? Ahí está el tren. Adiós, tren. Suscríbete al canal.